Oke, selamat bergabung kembali pemirsa di resepsi pernikahan Lisa dan Darwin. Sekarang berada di tempat mereka Raja dan Ratu Sehari di Bunga'na kukua, salama' sitammu mali' paiman sidupa kaboro' sende sibayu lindo. La bendanai rupa bannang bulaan dipotana lamba' dao te tongkonan kada. La tunannangnai bendan pantasi dipalo'le barana' dao te pani to bisara. La ungkangkan kada nene' la umpasipang bisaranna to dolo dipotau bunga'. Bayu sielle'na alukna rampanan kapa' dodo sangkalamma'na sangka'na basse situka'. Angku saile sule papangananna nene' kutiro tuara papa' panumpunna to dolo dipotau bunga'. Parandangan matoto'na palelean tang tilidungna. Ke dibukai ulangi kada disedan sarong, ke dikoka kalu dendei bisara ditoke tambane baka. Nakuanna to nene'ku kadanna ri to doloku to tau panglalananku. Ke diindanko diposolon dara gandang, ke dilangka pa'taunanniko diposolon na tandilo. Pokadana anta sola sa'buna anta sirondong aku butung dio ren. Kutadoiko panoto ammu panoto ma'kada ammu ma'tang sala-sala. Apa inang kua sia nene' inang kuanna kada sia. To nene' tepo apa'ku nene' leso karuangku dalu 16-ku bidang 32-ku. Pangnannami mo te mai pa'palumpummi mo inde langnganku tete tampo ende kurranduko mata kataunan lan te kulla' to marassan. Koe mangngilala la silambi' paissan la siumpu'mo. Mangngilala lo' ditiang issan lo' dilakang panoto lan dipamulungan. Mangngilala do marinding issan do banua Puang, mangngilala lan dikesu' issan lan dibangkudu tua. Mangngilala do sesean issan do rilindo tau panotona sulo ara'. Mangngilala padang disa'dan issan padang dibangun lipu panotona lindo tau. Tia langkan pako mai layang kaluppini pako mako sayo-sayo pako ta'pa dao ko ulungku dao randang biluakku palempeng pato malingku. Tulaka pitingayo boko'ku sa'pi kanan kairingku ilang kolengko lilaku ilang sumbung barokoku puduku mabeko-bekoku. Tosso ammo' gamarangku ro'bek milengko lilaku. Angku mengku marapindan kuma'pindan kumarissing angku ma'bassi didere' kuma'tandasan tiponi-poni. Apa denni amani alukna rampanan kapa' kutengkai kalo', pesa losso'na sangka'na kasottu mamben kulenda sumallang. Kamu Puang na tangngana langi' tu kamu to kaubanan do ma'lisunna Batara angga nene' manganna sangka' to dolo lentenan panikuan. La kupa'buangi sanda biringna, la kupa'kolakki sanda randanna, ia la umpopui lolokna umpalanda'i pendaunanna, anna tang la torro pakundun tang la unnisung patande buaka. Anggammu to sae allo makalima'mu to ratu masiang. To tiumba te tukka apa'na lipusanna kasalle to dollong lopi bulaan lombo karuanna te pangaleon. To tiumba lammai te tangngana tondok to dollong lipu bulaan lammai te pangalisunna daena. Poli-poli pilettemi kalili pidoti langimi embo pi penggirikanmi. Tapalempang pasang kapurampangan tatutun koli-koli rara pasang ro'to santole. Mari'pi ao gading kerapa tallang bulaanki, sialla pontolola'mi sipanapi balusunmi. Tapatana manda pa talinga duanta, tapalempe maya-maya pa suling bulaanta. Oke, pemirsa. Jauh-jauh dari Makale Selatan ini, pemirsa. Weh. Semuanya Angku mengkarapa tangngana langi', angku merremme te dao lisunna Batara. Sulawesi Selatan. Tabe' Puang ri Matua Simeon te dao datunna suruga. Angku mengkarapa rokko maririnna litak, angku merremme diong mangapi'na tana. Tabe' to patulakkanna simanto parande karua. Jauh-jauh, pemirsa. Angku mengkarapa tama te tangngana tondok, angku merremme tama te pangalisunna daenan. Tabe' parandena tondok simantangdanna pangaleo. Tabe' bulaan tasak kusorong pindanna siman kusaladan nane' tangkarauan kubaenan kandean gallang. Rokko ria madatunna to diong isungan makaraengna, angga to langngan unnisungi lolokna lamba' to endek unnokoi kurapakna dai-dai. Nanai torro parerung-rerung tau kamban unnonganni bulo mapapa. Sa'buran to ma'parenta. Lalanna te tondok, la bu'tunna lao mai padang di Tallu Lembangna. Siman, rokko ria madatunna, angga to dibangun longa to dikondo busu-busu. To banda siria aluk mellao langi' to bintin sisaladan sangka' losson di Batara. To tang mekataka, to tang mekaboya ussea tinti lontara makaraengna datu suruga. Digente' to patutungan bia' to patetangan massulo-sulo. Pastor, pendeta, pengantar majelis gereja, pangulu kada, sanggandangku ke denni ma'dioren. Tabe', rokko ria bamba madatunna. Angga to umpobayu-bayunna tongkonan to umpododo-dodona esungan pa'kalandoan. To ditanan kaparengngesan to diranduku pa'tagarian siampinan. Ia to dianna bara' to dianna ikana to dipalumpunni bisara. To langngan dipekutanai endek dipa'paelei ke bendanni dandanan sangka' ke tulangnganni peranna bisara. Puang e. Puang e. Puang e. Kamumo Puang dao tangngana langi', kamumo Puang dao ma'lisunna Batara. Kamumo Puang mangka rampan di lino merremme di kapadanganna datu ma'pasikaelo, umbangunan biang ra'ba untulak tille malulun. Kamumo Puang kipentionganni sukaran alukmi, kamumo Puang kipellalundunni sangka' passalinanni. La kitete manikki komi lan mai te alukna rampanan kapa', la kieran bulaanni komi lan mai te rarukna sangka'na kaso ditamben. La kitundan to mamma' komi dao tangngana langi', la kiruyang to matindo komi dao ma'lisunna Batara. La situndan komi sanga puangmi, la siruyang to matindo komi sanga deatammi. Ke la limbong komi lan te alukna rampanan kapa', la tasik komi lan te sangka'na basse situka' rapu. Woi, mati balon. Pokinalloi lalang komi takinan pia, pobokong ri lambanan komi semberan lotong ulu. Pokinalloi lalang komi pare tallu bulinna, pobokong ri lambanan komi panompo doke-dokean. Pokinalloi lalang komi bontongna tedong, pobokong ri lambanan komi balana tedong. Pokinalloi lalang komi bonde matua, pobokong ri lambanan komi bai ma'kuli' pindan. Mohon maaf, tetap siapa Nika, yang jelas di Tongkonan. La mitua' barra' rokko lisu pala'na inde to rumampan kapa'. La mitongka kinande rokko talutuk tarunona inde to sumurru tama sangka'na kaso ditamben. Denno upa' napoupa', paraya napoparaya. Anna langngan, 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 langngan noi sambara'na. La membulewan pole oi unnala tonglona sugi' ma'kalolokanna ia. Inde simbolong manik, inde lokkon loe rara' patodon titanan tibang. Ia to dilolloanni lan banua nene'na, ditendeng lan isungan to dolona. Ditendeng namanarang, dilolloan anna paissan. Oh, pemirsa. Ia pantaranakna padang di Balusu, pangalolloanna padang di Bangun Lipu. Pantaranakna tongkonan Balusu. Ia tongkonan dikasiri' datu matabubunna, dikatangka ampu lembang tondon turunanna. Ia to tang diola boko'na, tang dilomban tingayona, Puang pi unnolai, datu ussalonda-londai. Tongkonan Berada, taranakna padang di Tallu Lembang. Columbus. Pangalolloanna padang di Makale, to ilan padang di Bassekakan. Oke. Minum Yakult. Iya, pantaranakna pencuci perut. Pa'buaran. Passalaranna tongkonan Takpan, Makale, Randan Batu. Campur Yakult le. Di luar kalau mai Makale Selatan te, pemirsa. Pantaranakna tongkonan Busia Palesan. Pangadende-dendena tongkonan Tanete. Ke'pe Makale. To ilan padang Ke'pe. Upu' kutamben bala tedong banua nene'mi maimpun. Kutamben bala tedong banua to dolomi. Apa den pia mani tang nalambi' randan di pudukku, manimpa pia mani tang nadete' tongkarara di lilaku. Mintu' nene' niponene', angga to dolo nipotau bunga. Oke. Tang la napotiramban suara, tang la napolipang. Kurre, kurre sumanga'na inde allo maelo, saba' sampa parayanna inde kulla' mapia dadi. Kurre sumanga'na alukna rampanan kapa', sampa toding parayanna sangka'na kaso ditamben. Kurre sumanga'na inde tongkonan, saba' parayanna inde lando longa. Dini umpabendan alukna rampanan kapa', dini umpatunannang sangka'na kaso ditamben. Kurre sumanga'na tau buda, sampa todingi parayanna rupa pantan sola nasang. Kurre, kurre, kurre sumanga'na langngan Puang ri Matua. Te dao Puang titanan tallu, Puang sampa batu lalikan, Puang tirindu batu patoko, Puang tallu sangbua bannang. Kurre, kurre sumanga'. Belanna naluang la'ka' narapa' dio mai mintu' to ma'rapu tallang angga to ma'kaponan ao'. Lalangnganmi pole kupasituang kantung, la endekmi kupasitonda pamaru'. Inde tororanna sara' sitarru'na la tapogau' lan te allo kaparannuanna te anak massola dua. Tonoran sara' la tapogau' sitarru'na, iamotu pembukaan marassammo tapogau'. Tonoran sara' ma'penduan, iamotu penyampaian dari pemerintah bila ada. Yang ketiga, ucapan terima kasih dari keluarga. Dan yang keempat, istirahat. Yang kelima, sesi foto sekaligus penutup. Untuk tidak membuang waktu, kita melangkah ke acara selanjutnya, yaitu penyampaian dari pemerintah bila ada. Ya. Pemerintah, pemirsa. Oke, enna taksia. Kita melangkah ke acara selanjutnya, yaitu ucapan terima kasih dari keluarga. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Bapak Salvinus Sawelinggi. Dengan hormat disilahkan. Yang pertama, saya mengucapkan terima kasih banyak kepada pemandu acara kita yang sudah membuka acara sekaligus memberikan kesempatan kepada saya untuk menyampaikan ucapan terima kasih dari kedua anak kekasih kita, Wandi dengan Nisa. Mangura padadingku, tali-tali bannu pagaragangku. Tang la sielle'pa' la umparampoi, saba' denpa te mai to kupotau bunga', kupodolo dadi la umparampoi, apa nakua, parampommoki' anak, nasiturui kada rapa' tu jongna penaanna te anakta sola nasang. Silelekomi kupeketabe'i lako torroan to parengnge', la indena te tondok, la bu'tuna la umai tallu lembangna, sia umbumba nanii bu'tu to ma'parenta, pandita, tuang pastor, majelis sia mintu' sangayokana. Silele dukakomi kupekatabe'i lako te mai siulu'ku manguranna. La kumparampopa' sangbuku duang buku kada uwakili te siulu'mi anakta sola dua. Nakua kurre sumanga' tu karampoammi sola nasang, untampe mintu' pengkarangammi, untungkananni tu rampo, ussisolankanni ma'dokko te allo totemo. Kurre sumanga' duka lako te mai ibu-ibu, tu tang mekataka, selama te jomai pengkarangan dipogau', sae lako attu totemo. Kurre sumanga' duka lako Bapak Pastor yang telah memberikan pemberkatan di gereja dalam pernikahan kudus. Kurre sumanga' duka te mai lako torroan to mangura tu tang mekaboyo, tang mekataka. Selamat. Kurre sumanga' duka lako kita mintu' sola nasang belanna maluang ba'tengki'. Umbai denmokomi tu tang sipoinan-inammi, umbai denmokomi tu tang sipo'oko-okoranni. Apa kutandai kumua kita te mai to maluang ba'teng to masingkung karangan pa'inaanta. Napantang kita mora umpapatui sola nasang belanna ditandai kumua ia te pengkarangan ditingayo sola nasang, pengkaranganta sola nasang. Denni mani tu tang kupokada dio randan dio pudukku. Atau den duka mani tu kupokada dio randan dio pudukku tu tae' na mentama pa'inaanta sola nasang. Damo tapalan penawai, la den upa' ta tontong sule lako ngammonanta sisola nasang, masakke marudindin, na Puang umpassakkeki' la torrona, la malena. Dako' ke dako' ke dengki' la kumande sia la mangiru'. Den mani tu tang sisala pa'inaanta, mintu'na to tae' na dianggai. Kutole pa kurre sumanga' lako kita mintu' sola nasang, iamoto tu kada kurre sumanga'na te jomai anakta sola dua, to matuanna patomalinna Puang umpassakkekomi sola nasang. Kurre, kurre sumanga'. Kurre sumanga', pemirsa. Oh, na ngombok te omme. Oh, pemirsa. Oke. Berarti, pemirsa. Weh. Oh, nombo mo nakua penonton ni mo kalena na mita misa bang amo. Waduh, deh, pemirsa. Bagian dapur, pemirsa. Perdapuran. Iya, belanna kipalente mo te allo, more mo la mabusa kadua di pira. Sasolena mo kita di Jawa Tengah, musuh. Jadi kita masuk ke acara selanjutnya, yaitu istirahat. Mabu sede kedua ya. Nah. Maikomi ta massambayang. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Lan te tangnga-tangngana allo kaparannuan, o Puang, kitole mintu' ara' mati' kalemi unnando mintu' kamamasean, kamarampasan la'bi kakamarinnikan katuoan. Ma'kurre sumanga' sia umpolean parayai mati' kalemi tu mintu' mamasemi sia pandaranami tontongmi papayan lako kami mintu' sola nasang. Mangkamokomi, o Puang, umpa'passakkeanni lako te anak massola dua tu passakke rampanan kapa' ullendu'i taummi lan kombongan. Kumua denno upa', o Puang, na iatu pa'passakke rampanan kapa' iato, mendadi la pepori manda' lan katuoanna massola duai, lan la unnolai tu diona lingkana katuoanna. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, ullendu'i te mai mintu' ratu lan te inan kaparannuan. Pakalamo te mai taummi, o Puang, umpasakkarangkan tu lalan pamatoto'na batang kaleki ma'rupa kande sia uai. Kimane pasita'pe batang kaleki, Puang, marannukan mati' kalemi kumua la mipassakke tu batang kaleki, passakke tu kande iato sia passakke taummi mangka ungkarangi. Na mintu' kande iato lalan pamatoto'na batang kaleki tontong tarrusanni te mai lingkana katuoanki. Pa'de pagarri' mintu' lindo salaki, Puang, la mitanding-tandingkan sia misipalakan. Rampokan mangando mati' kalemi mate lan sanganna Puangki Puang Yesu, tu tuo sia ma'parenta sisola Kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sia tonna. Amin. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Lako pengantin, silakan berdiri sebagai tanda untuk mempersilahkan semua. Kumande dio miki pemirsa. Tarang siakin karena itu kande pemirsa. Kesambungan purukna ditambah kaboro'. Susi te dipingayona lako kita te masyarakat Lembang Balusu Bangun Lipu, nakua nene'na Mitra, ke tanggal 27 allo Senin diong tongkonan Balusu. La rampoki' susialanni ma'dokko, la diberkati tu ambo'mi anakmi Mitra sola pasangan. Kutolepa hari Senin tanggal 27 di tongkonan Balusu. Pada mato kurre, kurre sumanga'. Kumande pemirsa. Wah, berlalekan te pemirsa, berlalek. Lalek dukami kinaloi pemirsa. Tonna te'pa na la kumande tau na sigar nasang ia. Oh, semangat nasang omo ia. Na susi bang manuk na lango saki nina. Oh, pemirsa. Dilalekko mo. Semangat nasang omo tau e. Sunyi. Senja berlalu. Hidupku yang sendiri sunyi. Nanti. Nanti. Ya, nangka dipokon. Oh, pemirsa. Masannang bangki' kentiro ki tu kumande to. Kira pengantin to, tang dia duka sebenarnya pengantin deh. Oh, pemirsa, tang dia duka sebenarnya tu pengantin, pemirsa, pa ya. Oh, pemirsa. Raja dan Ratu sehari. Dari selatan ke utara. Aslinya pengantin ini dari selatan ke utara, pemirsa. Namanya jodoh. Siamo raka lako Columbus, Tanta, tae'pa? Oh, di siamo. Oh. Rangi-rangi opi ki lagu dolo, pemirsa. Lagu barat.